Hola, ¿qué tal amigos? Hoy estamos de nuevo con una lavadora Whirlpool. Esta lavadora es una Whirlpool Expert System digital de 18 kilos. Esta lavadora tiene una falla. La lavadora lava bien la ropa, pero a la hora de exprimir, cuando termina de tirar el agua, pasa exprimido, comienza a exprimir, pero hace un ruido muy fuerte. Es un ruido que ella sigue exprimiendo, pero suena un tronido muy feo. Les voy a mostrar la falla. Vamos a ponerla aquí en el ciclo de drenar y exprimir para que solo exprima y puedan escuchar ustedes el sonido al que me refiero. Bien, vamos a darle inicio. En cuanto empiece a hacer el ruido la voy a detener pues para que no se continúe dañando y vamos a darle inicio. Ahorita nuestra lavadora ya cambió posición de spin, por eso dio ese giro. ¿Escucharon ese ruido horrible que se escucha? No es un tronido ligero ni nada. Ese es un sonido muy fuerte. Ya la detuvimos. Y ahora vamos a esperar a que abra la tapa para poder cancelar el ciclo. Bueno, este ruido que produce nuestra lavadora pueden ser varias cosas. Una de las que primero tenemos que revisar es estas tinas de esta lavadora tienen debajo de nuestro agitador, tienen se llama seguro de tina. Es una piececita que sostiene la tina. Se atornillan aquí estos 6 tornillos y estas que están aquí, estas estrías, sujetan el poste de la transmisión. Entonces ahí está sujeto. Cuando este se barre, cuando estos dientecitos se barren, o cuando el poste de nuestra transmisión ya están los dientes de metal, ya están liso también, pues puede ser que nos cause esta falla. Pero en este caso no, porque la lavadora lava muy bien, lava con fuerza. Al agitar el agitador tiene mucha fuerza, entonces eso no es, porque si fuera esta pieza, entonces ya la lavadora lavaría muy lento, daría giros muy despacitos que casi ni movería la ropa. Entonces esto está bien, entonces lo vamos a descartar. Otra cosa pudiera ser nuestra transmisión internamente, que ya alguno de los satélites que tienen adentro pues ya estuviera roto y causara ese ruido. Pero como nuestra lavadora todavía lava bien, entonces vamos a descartar eso. Lo que les voy a mostrar, cuando termine lo voy a cancelar el ciclo, la vamos a apagar y les voy a mostrar cuál es la causa de que haga este ruido la lavadora. Y bueno amigos, ya tenemos aquí nuestra lavadora por la parte de abajo. Aquí ya la tenemos, vamos a revisarla. Para poder revisar nuestro clutch, vamos a quitar aquí primero esta protección que tiene nuestra lavadora. Esto se quita con un dado de 8 milímetros. Son 2 tornillos los que tiene para quitar nuestra tapa. Bien, aquí están, son estos dos. Uno va aquí y el otro está aquí. Lo vamos a quitar. Y ahora, lo primero que tenemos que revisar en nuestra lavadora, cuando nos haga este ruido, es principalmente, lo primero que vamos a hacer es revisar que esta tuerca se encuentre bien apretada, ya que si no, nuestra polea no va a agarrar bien con los engranes del clutch. Entonces, en este caso, sí está bien apretada. ¿Cómo sabemos? Porque tiene espacio aquí nuestra flecha y la tuerca, así es que está bien apretada. Si nuestra tuerca estuviera al ras de aquí de la flecha, entonces sí, lo primero que tenemos que hacer antes que desarmar otra cosa sería apretar bien la tuerca para poder para ver si ya no nos hace el ruido, que podría ser que por eso no haga ese ruido, ya que esta está muy floja. Bien, en este caso no, así es que tenemos que proseguir a desarmar. Bien, vamos a quitar
vamos a quitar esta tuerca, la vamos a quitar con una llave de media. Vamos a girar hacia la izquierda y vamos a quitarla. Bien. Aquí la vamos a quitar. Y vamos a quitar nuestra banda. Y ya sacamos nuestra polea. Esta es la polea. Y ahorita lo que vamos a fijarnos en esto es en el clutch. Para poder verlo vamos a quitar también nuestro actuador. El actuador está sujeto con dos tornillos verdes. Aquí está el otro. Es con un desarmador de cruz, lo vamos a quitar. En este caso, como nuestro actuador está bien, no lo vamos a desconectar, nada más lo vamos a desatornillar. Y lo vamos a dejar aquí a un ladito, que no se nos pierdan los tornillos. Y ya llegamos. Este es nuestro clutch, nuestro embrague, es lo que nos está causando en este caso, en esta lavadora, ese sonido fuerte. Vamos a quitarlo. En algunos modelos se quita así, deslizando hacia la izquierda. Cuando ven que tiene este canalito es que se gira a la izquierda y va a salir. En algunos casos no lo tiene, entonces tenemos que apretar hacia abajo estas pestañitas. Me parece que son 4. Aquí está una, aquí está otra, acá está otra y acá abajo está la otra. Las apretamos y jalamos hacia atrás y así va a ir saliendo. En este caso es de los que se giran. Permítanme. Se gira y sale. Bien. Aquí lo tenemos. Y este es nuestro resortito. Que este esté en buenas condiciones. También siempre hay que ver que todo esté en buenas condiciones. Aquí el resortito pues está bien. Ahora, ¿qué es lo que está causando la falla? Esta pieza debe de embonar perfectamente con los engranes. Estos engranes deben embonar perfectamente con estos, que son los de la polea, ya que cuando nuestra lavadora va a exprimir, gira toda la tina y debe de acoplarse aquí estos engranes perfectamente. Aquí la cámara no me ayuda mucho, pero en muchos de estos dientecitos ya se ve una ligera separación. Es muy pequeña el desgaste. Miren, ya no embona por completo nuestro engrane. Ya tiene un desgaste. Entonces eso es lo que provoca el sonido fuerte que hace, ya que están desgastados ya los dientecitos. Por mínimo que sea, ya comienza a hacer el ruido. No sé si ven ese dientecito de aquí. Ya está desgastado. Y así hay varios que, si podemos ver, ya no sellan perfectamente. Bien, les voy a mostrar el que le vamos a poner. El que le vamos a poner es este otro. Quiero que vean la diferencia. Aquí está. Este embona perfectamente. Los engranes no están desgastados. Si pueden ver, como L está más alta, es porque no tiene desgaste. Y en este otro, miren, la L, el engrane, el dibujo ya está más pequeñito. Aquí no podemos ver también el desgaste porque como es blanca esta pieza, como que no resalta bien. Vamos a ponerle en la de acá.
Miren, aquí poniéndola en la otra, miren lo que se nos desgastó aquí. Si se dan cuenta, lo que se desgastó fue el engrane de nuestra polea. Si ven que aquí ya colocándole este que es gris en vez del blanco, se nota aquí los espacios. Es muy pequeño, pero se nota ahí cabe una aguja. Y con ese mínimo desgaste que tiene aquí esta pieza, que en este caso es la polea, como ven, ese mínimo desgaste que tiene es lo que causa que no embone bien y haga el sonido. Entonces se va a ir y seguir desgastando. Entonces cuando nosotros cambiemos esto, puede ser que lo que esté desgastado sea esta pieza, que lo consiguen como embrague para lavadora Whirlpool Expert System, o puede ser que sea la polea. Entonces por eso viene en conjunto, se tiene que comprar completo, ya que al igual si ustedes quisieran conseguir una polea, pudiera ser, hay unas que son diferentes, el engrane en vez de hacer como una L es como un triangulito. Entonces tiene que ser el conjunto, que lo compren así, el juego junto, que viene todo esto así, y también les incluye la polea, ya que vienen en figuras diferentes a veces los dientecitos, entonces tiene que ser completo. Y bueno amigos, eso es lo que está causando en este caso ese sonido. Nosotros vamos a colocar vamos a apretar bien la tuerca y vamos a colocar de nuevo todo y vamos a ponerla a exprimir para ver si ya no nos hace ese sonido. Para colocarlo va igual, primero va nuestro resorte, después va aquí nuestro embrague y va así. Bueno, vamos a colocarlo aquí. Primero, después de va esta piececita, que es con la que es la leva que nuestro actuador mueve, y la leva va en este espacio en medio, en este rectángulo que tiene aquí en esta abertura. En otro lado no lo tiene, y ese va a ir más o menos por aquí así. Vamos a colocarlo así tal cual. Ya lo tenemos aquí, las tres piezas, lo ponemos aquí bien acomodado y así, de esta manera, hacia arriba, que quede mirando nuestra leva aquí arriba, y después vamos a girar. Bien, vamos a revisar. En este caso, como les digo, esta es de que se desliza hacia la izquierda para quitarlo y hacia la derecha para ajustarlo. Tiene que quedar aquí en el final donde no se zafa, y ya quedó. Vamos a revisar que esté suave, así. Esto es lo que hace esta pieza. Cuando esté en esta posición va a lavar nuestra lavadora, ya que solo va a mover la flecha, y cuando nuestro actuador lo mueve hacia esta posición va a exprimir, porque ya con esto va a cargar toda la tina. Bien, entonces ya quedó así. Después vamos a colocar la polea. En este caso tiene que ser la polea que va con este juego de embrague. Ahí está, miren. En el caso de la pieza que le quité, que fue la que se le desgastó, la que se desgastó fue la polea, pero pues tenemos que cambiar todo completo. Vamos a apretar otra vez. Ahí está. Y vamos a colocar nuestro actuador en su posición. Tiene que quedar, esta leva tiene que quedar aquí en el huequito de esta para que lo pueda mover. Si ustedes lo llegan a poner y por ejemplo dejan así y lo colocan así, lo aprietan, pues como ven no va a hacer los cambios su lavadora, porque esta leva está suelta, no está colocada en su posición, que es aquí. Bien, así debe de estar. Lo apretamos y vamos a terminar de colocar. Ya nada más vamos a poner la banda y ahorita les muestro si ya está exprimiendo sin ruidos. Esta es la pieza que cambiamos. Se reemplazó completa para que embone todo perfectamente. Y pues bueno, vamos a revisar nuestra lavadora si ya exprime sin ruidos. Bueno, vamos a volver a colocar nuestra lavadora en el ciclo de drenar y exprimir.
Aquí está. Y vamos a darle inicio. Vamos a darle inicio. Ya comenzó la bomba de desagüe a trabajar. Ese fue nuestro actuador que cambia posición de spin. Ese giro lento que hace es para comprobar que ya está en posición de spin. Cierra el seguro de tapa. Y comienza a exprimir. Entonces siempre es revisar nuestra lavadora paso a paso. Los síntomas es muy importante. En este caso descartamos la transmisión y esta pieza que también que va debajo del agitador, es el que sujeta la tina. Bueno, lo descartamos también porque nuestra lavadora lava muy bien, lava con fuerza. Esta lavadora lava muy bien. Entonces nos vamos directamente a nuestro embrague. Entonces, si ustedes notan desgaste, si ustedes al revisarla lo primero que notan es que la tuerca está al ras de la flecha, que no está bien apretada, lo primero que hacen primero es apretar bien la tuerca. La aprietan bien, la ponen a exprimir otra vez y si sigue con el ruido, bueno, entonces ya van directo a quitar la tuerca, la polea y revisar el embrague. Y bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Si fue así, denle like y suscríbanse a mi canal. Hasta pronto.